bago ang kopya ko. Saka bago ang kinilas ko. Para sa imo. Diyan na muna. Diyan na muna. Maulay kita. O ano? O ano? Nakaisip ka na naman na magpahiling. Garo baga. Garo baga ano ning bagong gupit ika, garo baga. Magayon ika ngunyan. Dahil nahalaba ang ano mo, ang buhok mo. Magayon na ika, naglipot si buhok mo. Halay ko ng aramdar dito na ako magayon na tawo. Baka raot lang ang sakuyang salming ta. Nahiling ko duman si luma akong salming palan. Tigla ganan ko ning iskastip. Uyaw. Kaya baka malabo lang ang salming ko ta. Luma ko na ining salming. Tigla ganan ko na lang ning iskastip para nyako mahiling ta ka. Agayonon ka baga. Inirinitan pati ko darling. Initon. Pirang bulan ka na ding nagpapahiling sa kuya. Ngunya nakaisip ka na naman magtunga. Saka ka na naman nagtunga. Darling. Ning ano ning mahaga daw ako ning ano ning sarong ano itong arog supog ako. Mahagad ako ning sarong ano ining sarong anong huna mo sa kuya? Namista ka darling. Yan ang totoo. Kaya ako nag-uli-ig diyo ta napupungaw na naman ako sa imo. Sabi ko kumusta na daw si darling ko duman sa Bicol. Kaya uya ako digdiyo sa atubangan mo. Nagsasabi sa imo kang namamatian ko na ikaw at ako hanggang dulo. Ha? Patawaron mo ako kung pirambulan akong day nagpahiling sa imo ta naging busy lang kaya ako sa trabaho. Gusto ko man kayang makabakal ning bagong upya saka chinilas tapos ining short. Gusto ko man maging gwapo sa paghiling mo saka basta darling sorry ang jacket mo man di man nagbabago iyo man sana darling. Sarong kiss. Maigdi ka na naman, makonsumisyon na naman ako sa imo. Pirang bulan tang mayo sa ngaan ko, nakaisip ka na naman na uminigdi. Umigdi ka. Madya. Umigdi ka ta. Pahadukan ta ka kung iyan ang gusto mo. Rani, umigdi ka. Dahil man nagsusubalang ako ng umigdi ka na ngani. Kung gusto mo ning hadukan, umigdi ka. Tahadukan ta ka madya. I miss you. Pasali ka iniyo, maigdi ka. Kukonsumisyonon mo na naman ako.